Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Minas siratal mustaqim alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Surat Al-Hajj. Bismillahirrahmanirrahim. Niki suratul Hajj nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Haji utawi iki bab nerangno surat haji utawa surat sing wonten keterangan haji. Makkiyatun utawi surat haji bangsa Makkiyah illa wa minan nasi may ya'budu wa kecuali ayat wa minan nasi may ya'budu wa. Al ayaten yaiku ayat loro. Au illa hadzani khosmani utawa kecuali ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. As-sita ayat yaiku 6 ayat sak teruse. Nak niku famadaniyatun mongko bangsa madaniyah. Wa ya te suratul haji ku arbaun papat au khamsun to 5 au sittun to 6 au sabun to 7 au samanun to 8. Bingung jelas wae kakian. Nah kakian. Bingung wae kan. Dadi darani ana sing 4, 5, 6, 7 8 wasabuna ya berarti pinten? 74, 75, 76, 77. Daripada bingung atau roh. Mula niku maknani kitab niku kadang nggih kepengin nganggo khase wong alim. Terus sebetulnya kalau makna sing bener suratul haji utawi iki ku surat sing ana mbakase haji. Karena tabwib dalam Quran itu tidak seperti tabwib dalam kitab. Nah misalnya tentang kitabul haji rak mulai A sampai Z tentang napa? Haji. Tapi nak tenggene Quran mboten. Kadang sebagian kecil kados suratul Baqarah iku 2 juz setengah. Bakas sapi namung sak halaman. Lan nak sing bener maknane suratul Baqarah iki utawi bab nerangno surat sing ana bakas sapi. Sing kathah malah bakas mati mriku. Bakas napa? Mati kados wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Kowe wedi dina ning dina iku setiap saat kowe dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada ulama tafsir yang menentang istilah suratul Baqarah, suratun Nisa. Yang benar adalah suratun fiha al-Baqarah, suratun fiha an-Nisa. Jadi banyak juga ulama yang menentang istilah suratul Baqarah, suratun Nisa. Yang benar adalah suratun dzukira fiha al-Baqarah atau suratun fiha al-Baqarah. Ya tapi dari sampean ora usah mikir iku, malah bingung. Malah apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu he eling-eling manusa. Ahlu Makkah tegese penduduk Mekah wa ghairuhum lan liyane penduduk Mekah. Ittaqu wedya sira kabeh, takwa sira kabeh. Rabbakum ing pangerane sira kabeh. Maknane wedi pangeran iqabahu tegese wedi ning siksane Allah. Oleh wedi dengan cara bi antuti'uhu gambare arep yen to noati sira kabeh taat sira kabeh ing Allah. Kowe wedi ning pangeran mun titikne inna zalzalatas saati sak temene guncangane dina kiamat ail harakata tegese gerakan asyadidata kang dahsyat kang banget lil ardi maring bumi allati rupane harakah yakunu ingkang ana ba'daha sause harakah apa tulu usyamsi apa mletheke srengenge min maghribiha saking arah kulone syams alladzi rupane tulu usyamsi huwa kang utawi tulu usyamsi iku kurbas saati iku ana ing dalem parake kiamat sak temene guncangane kiamat iku syai'un iku perkara azimun kang gedhe fi is'ajinasi ing dalem oleh ngagetno manusa alladzi ya is'at huwa kang utawi iku nauun iku werna minal iqabi saking siksa. Dina kiamat iku dina yauma tarawunaha ing dalem dinane ningali sira kabeh ing as-saah.
Mbok tingali tadhalu ingkang dadi lali bisa babia sebab-sebab dahsate kiamat sapa kulo murtiatin saben-saben wong kang menyusui bil fi'li kelawan kenyataane wonten sing maca bil fa'li kelawan kenyataane oleh lali amma saking perkara ardoat kang nyusui sapa murdiah ayatan sahu tegese lali sapa murdiah hu ing ma wa tadaulan nglahirna sapa kulo zati hamlin sapa saben-saben wong kang ngandung ay khubla tegese pira-pira wong sing meteng nglahirna hamlaha ing kandungane zatu hamlin wa tarala ningali sira annasa ing manusa mbok tingali sukara hale sing edan sing mabuk oleh mabuk utawa wedi min syiddatil khaufi saking bangete wedi toh wa mahum hale ora ana te wong akeh bisukara iku kelawan mabuk minasyarabi krana minum arak tapi walakin azab wa tabine te siksane Allah iku syadidun iku banget fahu mongko te wong akeh ya khofuna wedi sapa wong akeh hu ing azab Allah wa nazala lan numurun fin nadhr bin haris ing dalam nadhr bin haris wa jamaatin lan sekelompok wong apa sing turun wa minan nasi lan iku sebagian sange manusa man utawa wong yujadilu kang berdebat sapa man fillahi ing dalam masalah Tuhan konsep Tuhan oleh debat bi ghairi ilmin lan tanpa ilmu misale kalu padha ngucap sapa ngakeh ngene al malaikatu te para malaikat iku banatu wahi iku pira-pira anak wedoke pangeran lawal Qur'an te Qur'an iku asatirul awalin iku cerita wong kuno-kuno wa angkaru lan padha ngingkari sapa ngakeh al ba'sa ing tangi sangka kubur wa ihya aman lan ngingkari ditangeknone wong sora kang wis dadi sapa man dadi iku turoban iku lemah wa tabi'u lan anut sapa man fi jidalihi ing dalam perdebatane man kula syaitonin ing saben-saben setan maridin kang balelo mutamaridin tegese ingkang balelo ingkang berot ingkang gak nurut kutiba den mesthekno utawa wis diputusno alaihi ing atase wong kudia tegese wis diputusno ala setan ing atase setan apa ngene annau sak temne kelakuan man te sapa wong iku tawallahu iku ngangkat pemimpin sapa manhu ing setan manane ittaba tegese anut sapa manhu ing setan fa annahu mongko sak temne setan iki yudiluhu nyesatno sapa setan hu ing man wayah dilan nunjukno sapa setan hi ing man ayatuhu tegese ajak-ajak sapa setan hu ing man diajak ila adzabis sa'iri maring siksa sa'ir siksa neraka ayin nari tegese siksa neraka mun kula terangaken nggih lho niki kok mantul kene napa to niki gak larang mun kula terangno nggih dados kalau baleni malih suratul haji itu hanya sedikit menjelaskan tentang ibadah nopo haji. Sebab niku kula kadang dalam banyak hal niku menyetujui pendapat suratun fiha suratun fiha al-hajju. Ini surat di mana diantaranya dijelaskan tentang kaifiyah utawa syarat rukune napa haji. Nggih buktine gini di awal surat ini dijelaskan tentang kiamat, tentang napa? Kiamat. Terus niki secara disiplin ilmu tafsir surat niki makkiyah kecuali ayat wa minan nasi may ya'budullah kalian ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Iki gak apa-apa. Terus ngeten nggih kula terangno nggih, kula nak bakas kiamat niku mboten grogi nggih biasa mawon. Dados nggih kula mergi mantep mlebu swarga biasa. Ngeten lho iki. Sampeyan tak warai iki. Terus kula niku jek eling guyonane kanca kula terus saiki Gus niliki kanca kawin, sampeyan tak sia. Kelompok mriki mawon sing mun kapundhut Mbah Sakur, Mbah Qasim, terus Kiai Sodik, terus ditambahi Kak Sahid. Sampeyan mungkin ya Pak Toha, ya Pak Rauf. Utawa gentenan, terus riyen sinten Irhamni. Ngene kula niku
Dia mikir, terus ngaji sakniki niku pun mulai kudu siap-siap gentenan apa? Gentenan tak siap. Nanti kalau mau kode bujuk kulo, dek aku nak mati langsung pendem. Yang sengaji bisa angger prea-prea yang ngerti nak kiai ini apa? Mati apa? Terus mati ini buatan sesuatu yang repot. Sampai tak warai carane mati enak. Buatan kalau ulama melihat mati itu biasa itu tadi. Rasulullah itu mengajari kita sering berdoa. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Kalau saya hidup, anggap saja bekal dari segala kebaikan. Karena dia kesempatan ngamal saya. Terus waj'alil mauta rohatan li min kulli syarrin. Kalau mati, anggap saja istirahat dari segala keburukan. Kita ini ke depan kan ya potensi selingkuh, misalnya. Ya potensi korupsi, ya potensi bodoni wong. Jadi potensi kita buruk itu masih ada. Lho saya kira korupsi mergo gak jabat. Ya ora selingkuh mergo ora ono sing gelem. Tapi potensi itu tetap ada. Yang namanya potensi suul khotimah tetap ada. Lah dengan kita mati, maka potensi itu berakhir semua. Semulane tradisine kita santri mbok bajingan kaya apa nak mati mun sae nggih sae. Mun sae nggih sae. Jadi kula nanti taklid. Saya apane Gus? Wis mati wis apik. Wis ra iso dadi bajingan. Paham itu sirine kena apa wali songo dhisik mbuh bajingan, mbuh maling, mbuh gento nak mati sae nggih sae. Tapi do grembeng saya apane? Lah itu betul. Karena kalau sudah mati itu sudah tidak bisa jadi bajingan. Berarti sekarang sudah saya karena sudah tidak bisa maling lagi, tidak bisa jadi bajingan. Jadi ulama dulu itu munalim-alim tenan. Itu mergo cara Nabi waj'alil mauta rohatan li min kulli syarrin. Jadikan kematian itu akhir dari segala keburukan. Lane kula pesen teng Kang Tuha, sampeyan nak mati ke sing guyu. Dadi kode bojom, alhamdulillah Dik kula ape mati. Dadi aku wis ora bakal nakal meneh, ora bakal keliru meneh. Paham? Paham? Jadi mulane mati itu indah. Mulane kula gadah cerita kadang. Mulane sampeyan aja arep-arep sampeyan mati tak tangisi mboten ngarah. Kula nu gadah cerita kadang. Terus Jalaluddin Ar-Rumi niku terkenal. Sampai saking keramati beliau niku tiyang Jawa. Niku anut terminologi istilah sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Jadi Jalaluddin Ar-Rumi seorang sufi besar dari Tabaristan itu. Dia itu pas mau meninggal itu muridnya nangis semua. Pas muridnya nangis semua dia keluar marah. Kalian tuh bodoh semua. Ini hari yang saya nanti-nanti malah sampean tangisi. Saya ini menyesal sekali terpisah dengan zat paling saya cintai. Saya ini sudah rindu ketemu Allah. Pas mau ketemu malah kamu tangisi. Cek bodohnya amat kamu itu. Jadi dimaki-maki. Hari ini hari pengantin saya karena saya mau ketemu zat yang paling saya cintai, paling saya cari-cari. Mulai kecil saya sembah, saya cari-cari, saya ingin ketemu, ingin. Pas mau ketemu malah sampean apa? Tangisi. Betapa bodohnya kalian. Terus terakhir ngancam, kena muridku tenan. Hari kematianku jadikan hari pesta. Hari apa? Pesta. Nanti terkenal. Saya akan meninggal. Berarti saya akan mengalami malam pengantin karena saya mau ketemu zat paling saya cintai. Terus dari terminologi Jawa nak ngipi nganten ini wape mati. Ini ku asal usulnya ini ku filsafate sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Nah, saiki wong sampai mati ku wedi. Kiai ini kok Pak Toha lah wedi. Tahu kiai kok wedi napa? Mati. Padahal uripe ora jelas. Nalane kula niki biasa. Kula niku senengane tuku kitab karangan Imam Nawawi kados Majmu, kados wae sing larang-larang kula tuku. Niku bojo kula niku protes. Cek senenge mbek Imam Nawawi. Mergo Imam Nawawi umure 44. Pinten? 44. Jadi kula seneng mbek ulama-ulama sing umure ra dawa-dawa niku seneng. Kok penak, maksudnya gak ruwet, mboten apa? Nyasale urip kula suwi terus menangi sampean tambah suwe tambah ra jelas, tambah suwe tambah malah pusing, malah napa? Sehingga Jalaluddin Rumi itu terus diikuti. Jadi kalau hari kematian itu dianggap hari pengantin. Begitu juga Bilal. Dia tak ceritani matine tiang-tiang sing happy. Ketika Bilal mau kapundhut, itu anak-anaknya nangis semua, teman-temannya nangis semua. Terus Bilal ajlisuni, coba saya dudukkan. Setelah dudukkan bilang, kenapa kalian menangis? Bukankah kalian tahu bahwa saya sangat mencintai Rasulullah?
Ya tahu, saya mencintai teman-temanku, ya tahu. Dengan saya mati, maka cepat ketemu Rasulullah. Hudan nalqal ahibbah Muhammad dan wa hisbah. Kalau siapa redaksi ini Bilal. Hudan nalqal ahibbah Muhammad dan wa sahbah. Besok alhamdulillah saya mau ketemu Rasulullah dan para sahabat. Nah aku urip ketemu raimu gimana itu. Jadi mati itu biasa. Misalnya Rian kok jemben kok dhisik toha niki kula mboten nangis iki biasa. Lah anak kula mati toha nangis perkarane sing diangsoni ilmu mati. Padahal ilmu keng kula dibisnisno dienggo pidato, paham. Itu kan kentekan sumber, kentekan apa? Paham gitu. Kentekan kulaan gitu, kentekan apa? Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya berkali-kali belajar hadis sahih. Sudah saya cross check dari sekian hadis sahih. Itu ketika itu Nabi masih guyon, masih gaya persemon, gaya guyon. Jadi ada Sayyidah Aisyah, ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Abbas. Eling-eling ojo keliru lagi urutan. Ada Sayyidah Aisyah, ada Sayyid Abbas, ada Ali, ada Sayyidah Fatimah. Yang paling dekat Nabi tentu Aisyah, karena Nabi itu di pangkuannya Aisyah. Itu di semua hadis sahih. Ini penting sekali saya jelaskan, di semua hadis sahih. Nabi itu pas masih sehat itu masih guyon, bilang gini. Abdun khuyira, abdun khuyira bainad dunya wa baina ma indallah. Ya Aisyah, ada seorang hamba yang disuruh milih antara tetap ning dunya atau mencari Tuhan. Nabi belum bilang Tuhan langsung. Wa baina ma indallah, masih pakai bahasa kinayah. Sayyidah Aisyah masih enggak panik. Sayyidah Fatimah masih enggak panik. Lama-lama Nabi itu baca ayat ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Jadi Nabi pertama dawuh, "Sah. Cara kowe ana wong kon milih ning donya, ambek kon awar pangeran milih ndi?" Sayyidah Aisyah masih tidak menafsirkan tunggal, kali itu ajalul Rasulillah, kali itu ajalnya Rasulullah. Tapi ketika Nabi mulai wiridan, dan ini mutawatir, Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, tentu saya milih teman terbaik. Rafiq maknanya teman. Rafiq, rufqah maknanya apa? Tentu ya Allah, saya memilih teman terbaik yang di kasta tertinggi. Ala-ala itu kasta tertinggi. Maksudnya ya Allah itu. Saya tentu milih teman terbaik yang kastanya tertinggi. Makanya Nabi terakhir wafat ngendikan apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Saya itu rapati roh dalile. Kalau mau balik cerita-cerita dari katanya Nabi terakhir bilang An-Nisa itu roh dalile. Tapi kalau di semua hadis sahih Allahumma ar-rafiqal a'la. Mbah nek sing rapati sahih aku rapati roh. Karena saya tidak bakat ngriwayatkan hadis yang tidak sahih. Itu ketika Nabi mulai wiridan Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, tentu saya milih ar-rafiqal a'la, teman tertinggi. Terus Aisyah cerdas, beliau seorang cerdas terus bilang, "Idzan la yahtaruna." Idzan wah, nak kita dibanding Allah mesti milih Allah itu maksudnya. Nak kita dibanding Allah mesti milih Allah. Sudah panik semua, sudah mantap kalau Rasulullah napa mau kapun. Idzan la yahtaruna. Kalau gitu wong misalnya kula ditakoki malaikat Israel. Hak awar pangeran apa pergi itu ha. Nauzubillah kula mesti. Oh, so pangeran dibandingno napa? Tuhan. Itu kan mboten mungkin to. Paham ya? Lah Kanjeng Nabi niku ndamel guyonan pintere ngoten niku sehingga secara psikologis Aisyah dan Fatimah, Sayyidah Fatimah ini gampang ikhlas karena diajari perbandingan. Itu termasuk kearifan Rasulullah. Jadi beliau guyon dulu bilang abdun, jadi belum bilang saya enggak abdun, ya kata abdun khuyira bainad dunya wa baina ma indallah. Jadi dikai pemanasan. Misalnya kok kula ape mati terus takok bojo kula, "Dek ke seneng aku kangelan terus apa seneng istirahat?" Mesti bojo kan jawab, "Ya seneng istirahat." Wis gitu. Muga-muga jenengan kula nak badhe mati gitu tangling ngoten. Abot tuha apa abot aku? Nah, itu kan enteng, jawabnya kan mudah. Jawabnya apa? Mudah. Nah, cuman nak kaya Tony mati malah walian takon. Milih mikir utang apa ora usah. Lah nak mikir ora usah berarti langsung napa? Mati. Paham ya? Oke.
Paham? Terus niku terus Kanjeng Nabi akhirnya kabundut. Lah itu kira-kira Sayyidina Ali itu 2 meter. Niki rungokno tenan, kira-kira Sayyidina Ali pinten? 2 meter. Karena Nabi itu dipangku Sayyidah Aisyah, terus yang dibisiki Nabi itu Sayyidah Fatimah. Ini di semua hadis sahih. Ini penting saya jelaskan karena peristiwa ini yang kemudian melahirkan beberapa firqah, beberapa sekte. Terus Sayyidah Fatimah dibisiki sama Rasulullah, beliau nangis. Setelah dibisiki lagi senyum. Buat ini kalau ajak cerita betapa mati itu biasa. Untuk mriki mawon pun kalong Mbah Sakur. Mbah Sakur paling normal Mbah Sakur nyen suwayahe gitu men sepuh ge. Ajane yo mati normal kabeh masuk Pak Toha normal mawon. Nenten masalah. Sayyidah Fatimah pertama dipanggil Nabi itu nangis. Setelah dibisiki lagi senyum. Malah diriwayat fadhuhikat. Tertawa agak keras, seneng sekali. Walhasil setelah Rasulullah wafat, Sayyidah Aisyah yang dekat saja itu tidak dengar persisnya kata apa yang dibisikkan Rasulullah kepada Sayyidah siapa? Fatimah. Terus ini kalau cerita kematian, ini hormat kalian Mbah Qasim, kalian Kak Syahid, simpun kabudut. Biar mereka tahu bahwa mati itu memang nggak apa-apa, paham ya? Ben sing urip lah ngerti, nak mati itu memang kowe mangkel ya mati, seneng nggih. Mati. Nak kowe mangkel mbek mati, matine ngancam. Awas kowe dhisik gedeng aku. Jadi kowe disiksa mbek kemati. Kowe dhisik gubedeng, dadi kita ancam no. Tapi nak kowe seneng kan balane, napa? Balane. Terus setelah Nabi wafat, setelah disarekno, niku Sayyidah Aisyah tanya, "Ya Fatimah, apa yang dibisikkan Rasulullah ke kamu sehingga kamu nangis?" Iya, beliau bisikkan ke saya bahwa beliau mau meninggal sehingga saya menangis. Beliau mau apa? Meninggal. Lalu kenapa setelah bisikan kedua Anda senyum? Beliau bilang, saya adalah orang pertama yang nyusul beliau. Saya adalah orang pertama yang menyusul, makanya saya tertawa seneng saya. Iku Sayyidah Fatimah. Wong dikandani orang pertama sing nyusul Rasulullah. Tapi Sayyidah Aisyah seneng kok. Sayyidah Fatimah itu senang. Betul. Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan dari wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu Fatimah senengnya bukan main. Cara kowe dikandani ya. Hah? Yang baik kiai lah. Iya. Gayane khusuk kaya wong saleh tapi kon mati rawani. Lah nak kowe wong mukmin mantep mlebu swarga, iku nyek-nyekane pangeran kudu wani mati. Mergo hal yang sama diperlakukan Tuhan pada wong Yahudi. Qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul maut. He wong Yahudi, kowe nak ngrasa kanca akrabe pangeran, ngrasa kekasihe pangeran. Ya saiki fatamannawul maut ta. Mergo satu-satunya cara masuk surga adalah mati. Padahal sing ngaji teng mriki sedanten tiyang mukmin dan semuanya yakin masuk surga. Iku nyanyiane pangeran. Nek arep-arep mlebu swarga, jalannya apa? Fatahul mauta. Silahkan berharap mati. Wah. Nak kowe rawani arep-arep wong mati, berarti koyo wong Yahudi. Wah, koyo wong napa? Mboten iki ngaji mbek wong alim, ini standar pengetahuan, sama ndak bisa protes. Gus Pak, gak kok umum kiai, ndak bisa, ini standar ulama. Ini ngaji standar apa? Nah, gelem yo ngene kira gelem yo wis. Paham ya? Sampean jangan berharap saya kompromi dengan fahami sampean, berarti saya jadi bodoh. Kalau fahamnya ulama tentang kematian ya begini ini, paham ya? Soal sampean rawani praktekno, mergo sampean ra ulama, tapi jangan paksa ulama ngomong sesuai selerane jeneng. Ya, jadi bodoh masal nanti, jadi bodoh napa? Semua ulama melihat kematian ya begini ini. Sama nak nganggep ahli swarga, berarti dalane. Tapi aja bunuh diri lho, dosa. Nggih mboten bunuh diri, tapi biasa. Napa? Melihat kematian napa? Biasa. Lha iku jare Jawa, wong Jawa alamate nak ngipi dadi dan itu awal-awalnya itu istilah itu dimulai sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Paham ya? Nah, terus kita itu wong aneh, muni kangen pangeran, seneng pangeran. Pangeran itu wontene ketemu jenengan teng swarga. Nak sampean kangen tenan nggih monggo nang berangkat, paham ya? Lah nak sampean rawani berangkat berarti rapati kangen.
Wong kula nate Jogja itu gempa. Pas nemen-nemene gempa niku kula mriko niku tesih kados perahu ngoten, kados kapal. Tesih hoyang. Itu kata Badan Meteorologi dan Geofisika itu masih ada 700 gempa. Tesih wonten apa? 700 gempa. Lah kula teng Jogja niku ngene. Anu dikandani kalian kanca-kanca. Terus Jogja cek gempa nak mati piye? Cangkemmu sing mari mati ora gempa, sing mari mati ku ya ajal iku aneh-aneh. Wong Islam kok aneh. Kowe wong Islam kok napa? Aneh. Nggih biasa mawon. Nggih kula nggih tetep iso turu nggih biasa. Ya karena nggih biasa mawon. Nggih kula terusaken. Akhirnya Rasulullah ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, samilih teman terbaik. Setelah itu akhirnya Rasulullah SAW wafat. Ketika wafat itu kata Sayyidah Aisyah, beliau kapundhut ma baina nahri wa fakhidiyya. Beliau kapundhut itu antara muka saya, napa leher saya dan pangkuan saya. Sebab itu ketika kemudian beredar isu macam-macam bahwa Rasulullah itu menspesialkan Sayyidina Ali dalam khilafah, dalam napa? Khilafah. Makanya Sayyidah Aisyah marah-marah, omong kosong. Mata oso, kapan Rasulullah wasiat kepada Ali? Ketika kabur itu yang mangku saya dan orang terdekat adalah Fatimah. Wong aku ora roh wong kok roh terus. Makanya ahli sunnah itu yakin sekali bahwa enggak ada masalah tausiah. Mata oso, kapan Rasulullah wasiat? Wong pas kabundut yang mangku saya. Dan akhiru kalimatin qalaha Rasulullah adalah Allahumma ar-rafiqal a'la. Bukan wasiat sama Sayyidina Ali. Paham? Sebab itu Sayyidah Fatimah pun tidak ngungkit-ngungkit masalah khilafah karena Sayyidah Fatimah pun tahu bahwa yang paling tahu saat itu hanya Sayyidah Aisyah dan Sayyidah Fatimah. Bahkan bisikan Sayyidi Rasulullah ke Sayyidah Fatimah ya tentang bahwa beliau adalah orang pertama yang menyusul Rasulullah. Makanya Sayyidah Fatimah itu seneng karena cepat ketemu sinten Kanjeng. Bolak-balik nih cerita tentang orang yang anggap kematian tidak problem. Paham ya? Mun pinten wae Rasulullah, Sayyidah Fatimah, Bilal, Jalaluddin Arumi. Nak kurang sitok tambahi Pak Tuhan. Itu contoh-contoh orang yang nganggep kematian itu happy, napa? Happy. Paham ya? Menyenangkan. Tapi kalau dereng roh santri wong saleh. Wong nak sing uripe mapan tambah rawani. Biasanya di melarat nose, utangnya akeh, kasusnya akeh lagi. Pun Gusti matilah. Niku broken jenenge mboten perkara seneng mati tapi napa? Broken niku putus asa. Maksudnya mboten ngoten nggih, keadaannya normal-normal saja. Tapi mbek kematian niku happy saja. Tingkok waca Pak Doa ya wa maj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wa rohata wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Bahwa kematian itu akhir dari segala keburukan. Mulane nak kiai-kiai nyeksekno bajingan saya karena sekarang pun jelas tobat. Nak ijek urip tobaté umat-umatan. Nah niki tobat bener. Saya bersumpah ini enggak akan jadi bajingan lagi. Paham ya? Paham ya? Lah wong wis ra iso bajing meneh wong apik ta wong elek? Wong apik. Wis ra iso zina neh apik ta elek? Sae. Mulane kudu mbok sekseni sae. Mulane ngaji ku mbek ulama. Dadi roh asal usule penemuane ulama niku roh. Ya ngakali tapi bener, paham? Jadi keluarga jenazah ya marem. Alhamdulillah ning donya bajingan lah jari Pak Yai wong apik. Padahal kiai ini ning atine maksud ora ngono. Tapi kan padha enake to nggih, paham nggih? Padha napa? Dadi keluargane marem mergo jenazah diarani jenazah sae. Padahal ning kiai ini artinya ora ngono, maksudnya ora ngono. Lah kiai ini nggih bener cara pangeran, memang dengan mati berarti rohatan li min kulli syarri. Segala keburukan enggak akan dilakukan. Mane paham Pak to, asok nek mati ngono. Gusti, potensi segala keburukan saya terus kiai ora kepen wayo mergo melarat Pak Tuhan. Nek wis sugih kondang tetep kepen wayo. Padahal zaman pidato darani wa min ayatihi. Kiai Jakarta niku mesti kasusnya kasus poliga. Akhirnya takobal. Ya ora apa-apa. Dadi kowe Pak Tuhan ada cerita min ayatihi urung jaminan. Selagi jek kere urung napa? Jaminan. Anak seduwe inovator lu duwe wae.
kok tetep ora poligami. Ya iku kondang tenan. Cek kere terus gak tunggale cek. Napa? Cek di sidan tuwa terus pengajiane cek musala penceng ngono niku cek enteng cek napa? Paham ya? Kulo niku pernah ditanya sama wartawan saya, teman-teman saya wartawan. Sebetulnya orang Islam itu saya ditanya, Pak Bahak, kenapa kalau kiai-kiai besar itu poligami kok jatuh? Itu kenapa? Ya saya jawab, ya tidak kenapa-kenapa, normal saja, biasa saja. Artinya biasa saja gini, guys. Saya bilang gini, saya ini ulama, saya hanya punya kepentingan mewakili hukum Rasulullah. Bahwa yang diharamkan dalam Islam itu zina, catat itu saja. Yang diharamkan dalam Islam itu apa? Zina. Takut saya kalau semua orang janggal pada poligami, itu lama-lama itu janggal kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kamu jangan ngomong lebih ya jangan kurang. Kalau kamu dukung di keranyam bojomu, paham ya? Niku mesti niku. Paham ya? Tapi kowe nentang logika poligami, lama-lama kowe janggal mbek sunahe para Rasul. Makanya saya hanya bilang, kamu jangan ngajari saya jadi bodoh kayak kamu, saya bilang gitu. Saya ini ulama, saya akan ngomong kalau halal ya halal, kalau haram ya haram. Orang yang mari berlebihan itu kan hukum diluweh-luweh, no. Misalnya jari sing poligami, hati bang zina atau poligami. Padahal banyak orang yang enggak poligami tapi ya tetap zina. Ya wis poligami ya tetap zina. Iku jenenge jerok nambah-nambahi hukum, nambah-nambahin apa? Hukum. Paham ya? Padha kados tiyang ngaji, jare ben nambah ilmu. Sebagiannya ndak ning omah sumpek ngadepi bojo ngaji. Paham? Dan itu yakin saya di antara mereka mesti ada yang begitu. Ning omah sumpek napa? Ngaji. Lane wong Jawa ngira, kok melok toreko? Adem nak toreko. Lah mesti ning omah mikir utang. Buktinya gampang, sing melok toreko kan ngaji fikih, kon mikir faraid terus gak gelem. Padha-padha keapian tapi sing sitok ora gelem. Mergo mikir faraid, hukum rukun syarat kan angel. Tapi nak toreko kan gampang. Pun bahagia mau niki swarga, Mbah. Oh, mursite dhewe ora jelas ya nak. Ya kula nu akrab mek mursid-mursid biasa ngomong ngoten sering tak gojlok. Kena ngomong ngono iku amdan tasahwan. Jarak tak lali. Nggih, sakjane kula piyambak ya ora pede Gus. Nabi kula kan gak wani ngakali wong kula ulama. Ojo geman bodoni wong ra apik. Nak ngomong ngene tak warai sing kira bodoni. Kowe nak nglafatno la ilaha ikhlas cara pangeran kowe mlebu swarga. Lha iku bener, iku dawuhe Nabi. Tapi nak mbok asomsekno sawangane swargane mergo anut kowe bodoni kowe. Neraka kowe. Malah genenan tak ancam. Mursid kok diancam. Ya karena kastanya mursid kan di bawah ulama kudu anut ini. Ya tak teror tenan memang dia. Tak dudono hadis Muslim. Iki lho teke hadis Muslim. Aja mbok rubah. Mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Wong sing nglafadzno la ilaha ikhlas tenan atine mlebu swarga. Aja mbok citrakan seakan-akan mlebu swarga mergo melok toreko muktabar sing mbok pimpin kowe penipu berarti. Neraka kowe. Wedi deh. Wah, aku lagi iki sudah di mursid diancam wong lho ora urusan ancaman iki pelurusan. Iki ora urusan ancaman tapi napa? Pelurusan. Nggih Gus insyaallah iya. Matur lha aku iki mursidem berarti. Berarti mursidul mursid napa? Mursidul mursid. Ndak kadang orang itu salah kaprah. Mbok jangan kulino ngurupsi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tagnya begitu ya kita bilang gitu. Mangqala la ilaha illallah mukhlishun biha qalbu dakhalal jannah. La ikhlas ini yang susah. Karena Allah sudah kamu jadikan panitia. Kalau bolak-balik ngomong, tahajud niku sae. Tapi yang menyemangati Anda tahajud mergo nyalon PNS. Sehingga kue tahajud mergo duwe kepentingan melaporkan PNS Anda ke Tuhan. Sehingga Tuhan mau alat mau panitia. Padahal Allah ora kepengin dadi napa? PNS. Allah ra melok diutang ke utang akeh. Semangat tahajud. Ya Allah paringi sahur utang kula. Berarti kan Allah dadekno panitia. Sebenarnya Anda itu tipikal orang malas yang enggak suka tahajud. Terlecut oleh banyak kasus dan masalah. Terus kamu tahajud. Nah itu jenenge Tuhan hanya wasilah. Mau dadekno panitia perantara. Siapa yang menjadikan Tuhan hanya wasilah adalah belum mukmin sejati. Mukmin sejati adalah menjadikan Allah tujuan utama. Berarti Allah gak panitia.
Ya, jadi kan tahajud niati ngene. Gusti utang kula pancen kathah, tapi ini urusan utang, tak selesaino sesuk bareng ngopi. Soal tahajud kula pancen kaulane jenengan. Jadi nggih. Kudu jelas permainane kudu napa? Jelas. Paham nggih? Lho niku tak warai tenan. Jadi proporsional napa? Proporsional. Makanya donga tahajud tak jelas. Allahumma anta qayyumus samawati wal ardi. Jenenganu sing ngatur langit bumi, sing dadekno bumi niki berdiri tegak sesuai aturan tata surya niku jenengan. Sehingga saya harus nyembah jenengan. Jenengan yang ngatur roh saya. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala din. Ojo kok malah pangeran dikait-kaitno mbek utang mboten saged niku. Berarti pangeran panitia tadi, kalau baleni malih iki. Jadikan Tuhan sebagai tujuan utama, jangan wasilah, jangan Coba yang mendorong Anda tahajud tadi kan terbawa kasus yang banyak, atau ambisi jadi PNS atau jadi bupati atau jadi apa saja. Lah ambisi ini yang menggebu-gebu. Kemudian karena Anda seorang santri atau seorang mukmin untuk ijazah macam-macam, terus kamu ingat Tuhan. Wah ini cocok, takkan panitia kan gitu. Terus Tuhan kamu libatkan dalam pemenangan pemilu, mau paham ya? Dalam pemenangan. Tapi kamu sebenarnya nggak tertarik sama Tuhan. Tertarik Anda adalah ingin jadi PNS, ingin jadi beda dengan orang waras. Memang tertariknya sama Tuhan. Ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. Memang kau yang saya cari. Ridhani jenengan sing kula golek. Enggak membicarakan utang. Ora ono ijazah ulama waras makas utang mboten. Soal utang ya sesuk kerja diusahakno disauna. Ojo kok pangeran delok-elokno, pangeran ra melok diutang, paham kan iki lek-lek. Lho mboten nek sampean kadang ya ana kiai sing nentang. Lara jaluk pangeran jaluk sapa? Lho ora urusan jaluke pangeran jaluk sapa kok utekem terus ngono cara mikir kan. Urusanmu kamu tertarik Tuhan dimulai kau utang semari pangeran tersinggung kan. Kamu tertarik tahajud itu karena tertarik jadi PNS, bukan tertarik sama ibadah mama Tuhan. Padahal Allahus Somad, Allah tujuan utama. Ora kok wasilah. Korban keinginan, paham ya? Paham. Mane jog ngaji niki mari nggih tobat nggih. Tobat ya Allah, tobat. Dadi saniki. Lho mboten niki. Sampeyan sampean jangan berharap saya seperti selera jenengan nanti bodoh bareng. Menawi bodoh napa? Bareng. Nek cara Quran walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran anut selerane wong akeh donya rusak. Ndak bisa, Tuhan ndak bisa begitu. Mulane Jabir niku gak ada bapak, niki tak terangno. Jabir gak ada abah, niku kula maca teng tarikh nangis. Jabir bin Abdillah niku sahabate Kanjeng Nabi termasuk sahabat awal. Niku abahe go derekno Nabi nganti utange akeh. Barang utange akeh, abahe Jabir niku kabundut teng perang Uhud. Kabundut teng perang napa? Niku dimutilasi, dicincang itu sampai gak ada yang mengenali, saking ekstrimnya orang kafir saat itu. Jadi perang Uhud itu perang tinggo balas dendam tiyang kafir mergo kalah teng perang Badar. Nggih, kalah teng perang napa? Jadi Sayyid Hamzah nggih dimutilasi kalian sinten Hindun. Mergo Sayyid Hamzah itu dianggap dituduh mateni Handolah. Mateni sinten? Handolah. Handolah itu bin Abi Sufyan. Kita dudono nggih terus. Iya Pak Toha mumpung kula eling kula wis kandha bongo. Kula niku ngaji praine iku kan biasane kula niku mulut Rejeb poso Syawal. Terus Muharram. Dadi kira-kira pokoke anggere ngaji bulan depan kok ijek Dzulhijjah ke kula ngaji, tapi nek Muharram prai. Aku kudu anut teman. Dadi kula prai 5 wulan napa? Sampeyan ora oleh mosok kiai ra. Ya aja sowan ganggu kiai ra apik dosa. Ya pokoknya nak ditakdir ketemu napa? Angger sampean ngajine ikhlas ketemu ning swarga ngoten mawon gampang. Angger ngajine ikhlas ketemu ning pundi? Swarga. Mbon kula baleni malih. Kula wau dugi pundi critane niku? Jabir. Jabir niku matine dimutilasi. Mergi dendame tiyang kafir kalah teng perang napa? Badar. Bapake Jabir. Nang utange kuwathah. Dadi sahabat sing utange kathah tak dudono Mu'ad. Jadi wong santri utang akeh iku ana sejarah. Wah. Terus bapake sinten? Jabir bin Abdullah. Mun masyhur niku mun. Mulane ning fikih ana Kitabul Hijri. Napa Kitabul Mahjur alaih carane. Mergo riyen kiai-kiai tukang
Apa meneh wong Syafi'iyah malah utange akeh-akeh. Paham? Sampeyan tak critani, ben sing diutang ra cilik ati, tapi do dablek lho. Sahur. Nggih disaur. Imam Syafi'i niku utange kathah. Ini lebih tak buka ceritane. Ya Imam Syafi'i imam terkenal niku. Boten niku. Mergo kiai iku duwe ilmu, nak iso iku umat ra usah roh probleme. Jadi sementing ku gagah. Mergo kok kiai kok idah wa idza tusibka khososatun fatajam mali. Nak duwe masalah gagah. Di sing paling masyhur nak Kanjeng Nabi gadah utang teng antos di bawa kabundut. Di Kanjeng Nabi nate utang sekitar salah soan 3 sok teng wong Yahudi. Ketika kagungan utang jare wong Yahudi, "Mat, lalu jaminannya apa?" Kanjeng Nabi ya lucu jare dawuh, "Lah wong langit percaya aku kowe ora percaya." Iku cara wong Islam, aku Yahudi. Iku cara wong Islam, aku apa? Yahudi. Akhirnya digadeni, dijamekno dir'an min hadidin. Nganggo baju rompi napa? Besi. Nganti kabundut Kanjeng Nabi ku jek di rompi besi sing dienggo jaminan napa? Utang. Mulane dadi kiai ora ono sing ideal. Diutang sithik-sithik ora apa-apa, biasa. Sing ra oleh ku nyampur adukno utang terus pangeran dadi panitia. Eling-eling. Nah iku kriminal napa? Kriminal. Eling-eling, kriminal. Lah Abdullah niku Jabir bin Abdullah niku dimutilasi. Enggak ada yang kenal. Bareng gada warisan kebon niku diitung sepundi mawon niku ra iso nyaur utang. Terus kata Jabir, "Ya Rasulullah, panggil semua yang ngutangi bapak saya dan engkau mohon supaya mereka mengibrukkan." Setelah dipanggil sama Rasulullah, ternyata mereka tidak mau. Tidak ya Rasulullah, kebesaran ya mereka utang. Kakean nanti. Mulane kiai-kiai teng Indonesia pun bener nggih nak ikhlas nggih diikhlasaken, nak amrat nggih hubungan ahli waris. Padahal ahli warisnya luwih melarat. Mergo logika ahli waris mesti luwih melarat. Pikir sampean. Bapake iku wis melarat. Oh, duwe anak 6. Lah anak donya sitok dienggo bapake tok ora cukup, saiki diwarisno wong 6 kan malah ora cukup. Artinya nak bapake melarat mesti anake luwih napa? Melarat. Paham? Ya terus kula ngeten iki cara mati nggih melarat tenan. Ya tapi nggih bedane kula kan para pangeran. Dadi kira-kira anak kula diurusi, paham ya? Pokoke anggere ulama niku mesti para pangeran. Asal ulama lho. Lah nak ahli ibadah kayak Pak Toha ngenteni tingkat intensitasnya, paham? Mergo kok edahe Kanjeng Nabi jelas, "Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang dikehendaki Allah baik pasti ditakdir alim. Orang yang dikehendaki Allah baik pasti ditakdir alim, yufaqihu fiddin. Lah iku muga-muga ora usah ana mafhum mukhalafah. Dadi nak di mafhum mukhalafah berarti nak ditakdir rapati alim berarti rapati apa? Ya ora usah ngono, ora usah di mafhum. Tapi jelas ana hadis orang yang ditakdir baik pasti dikasih alim. Mulane Imam Syafi'i ngamuk-ngamuk ketika ana wong terkenal wali, dekne ra diarani wali, ngamuk nih. Nak aku ra wali, sak donya ora ana wali jar perkarane wong ra ngalim diarani wali, kok aku ngalim ora diarani wali. Ngamuk Imam Syafi'i. Gak trimo. Lah sakniki usum sing ora pati wali wiridane kethuk, akhire kramat. Lah sing kados kula ora gak tau wiridan. Dadi ora kramat. Lah cara wong awam kondang sing kramat. Lah iku kurang ajar. Dolen. Cara Imam Syafi'i dipisoi napa? Dipisoi. Mboten angsal. Kula nu berkali-kali debat. Bahkan saya tantang nanti debat itu sampai ketemu Tuhan. Aku model Sidina Ali. Saya kalau punya pendapat kok beda dengan orang, akan saya tuntut di depan Tuhan. Jika enggak berakhir di dunia, saya akan tuntut di depan apa? Tuhan. Lah kok debat ngarepe pangeran? Ya Allah aja. Makanya Sayyidina Ali itu punya khususiyah. Ini memang dalam hal ini itu Sayyidina Ali luar biasa. Ana awaluman yajsu baina yaday rahmanil khusumah. Saya adalah pertama kali orang yang sowan Allah untuk berdebat. Iku Sayyidina Ali. Berarti dia wes karena mahkamah dunia enggak selesai memutuskan dia dan Muawiyah dan sebagainya, dia bilang saya orang pertama sowan Tuhan tapi urusan debat. Kodene penantang musuh-musuhe sing dhisik gak sepaham. Sampeyan sing ngrasa wali krana keramat tetep tak tewantang sampeyan ning arep.
Ndak ini kan lucu. Ini contoh gampang ya. Saya ini sekali-kali contoh gampang itu. Misalnya Pak Toha darani wali. Mergo wiridane akeh sawangane khusuk, nak mlaku yo diluk sampe lah cara perilaku lahir kan lebih baik ketimbang saya, paham ya? Lebih baik. Ya punya track record yang dianggap ya lebih baik ketimbang saya. Terus dia ngijazahi Tony misalnya. Ton kena maca iki cepet sugih. Setelah dia cepet sugih, Tony terus pergi haji. Karena duit kan barang ketok, barang nopo ketok. Terus Tony bilang gini, Pak Toha wali tenan. Ngijazahi aku dagang laris sugih, terus aku kelar gaji. Nah, memang sah. Dia meyakini Pak Toha wali itu sah. Ya sah karena memang nggak melanggar undang-undang, paham? Sah saja, memang sah, nggak kriminal, nggak subversif. Tapi Tuhan tersinggung. Tersinggungnya begini. Kalau Tony ini haji di Mekah karena uang, itu Lin Swee Leong bisa haji. Semua orang kaya bisa haji. Karena haji hanya urusan uang. Jadi ke nak alasan keramat karena di duit 1 juta iso kaji plus. Cina sing duit miliaran luwih iso nyewa sak pesawat haji. Nah, kemudian kamu bisa haji itu kan karena uang. Ya sudah, karena uang Anda bisa haji. Sementara Anda haji sah. Nak tawaf dimulai ke Hajar Aswad. Niat ikhrame ngene. Carane tawaf kudu Ka'bah ning samping kiriem ping 7. Bariku kowe sa'i ping 7. Carane ngene. Nak tawaf kudu suci, jailan albaita an yasari dan sebagainya. Lho sing mari haji Musa itu finalnya di ulama. Sing ngajariku aku. Sing ngajari ikhlas yo aku. Berhubung ra dhuwit ra diitung. Paham nggih? Lho iya, kuncinya sah itu di saya, bukan di Pak Toha, paham nggih? Lho makanya saya akan tuntut itu. Mulane anggere wong sing darani wali ora ulama, ulama era jano tak tuntut tenan. Dosa niku napa? Lho boten ini penting. Supaya orang tuh gak ngawur. Sekarang anggere wong keramat dadekno wong sugih darani wali. Saya bukan iri darani wali. Lha apa to iri Pak Toha, paham nggih? Tapi saya ini tersinggung. Kenapa yang dipuji mau urusan karena kelar haji? Padahal inti haji ini terhormat kalau sah. Kalau balani malih, inti haji ini terhormat kalau sah. Dan yang menjadikan sah adalah ulama. Karena ulama lah sing marai rukun syarate, sing marai ikhlase. Paham blok? Paham iki ngono tenan. Tapi ulama gak dini. Mulane Mas Safi ngamuk-ngamuk. Ketika ana wong yo duarane wali ndek ora ngamuk. Aku lo ketemu wali sing terkenal wali bolak-balik tak sewani. Kulo kan nyucup mboten purun. Kulo aja tiru lho, kulo. Mergo pikiran saya, dia yang harus nyucup saya, bukan saya. Ini bukan urusan sombong, ini aturan main. Aturan apa? Bukan urusan sombong, ini aturan apa? Main. Ya kadang ana sing waras sing ngakoni tenan. Nggih Gus kula nggih ngakoni Gus masuk ngoten. Iya tapi umumno kira wani umumno. Mboten, tapi sampean jangan sesombong saya. Mungkin kalau sampean yang sombong taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya. Kalau saya yang sombong kan tidak apa-apa. Ya karena saya hanya mewakili suara ulama. Suara apa? Ulama. Ini kan urusan pilkada tuh kita ini. Buatan itu saya teks, saya baca saja men. Sampean cari di kitab Al-Mizan Kubro, sampean cari di Musnadus Syafi'i, sampean cari di kitab-kitab Tabaqatul Auliya. Di kitab Tabaqatul Auliya itu yang disebut pertama itu wali-wali ahlul ilmi. Makanya Mas Syafi'i ngendikan idza lam yakunil ulama auliya alillah fama ala wajil ardi min waliyin. Jika ulama tidak wali, maka di bumi enggak ada wali. Bagaimana dia ngomong, nah aku era wali, liane mana wali. Lo coba logikanya kan jelas. Ya memang yang paham ini hanya ulama, logikanya jelas. Jika Anda mengatakan Toha wali, perkara ini ndongakno kowe terus sugih blegedu. Lho sugih blegedu mau dadekno kowe iso terbang ning Mekah. Iku wong kafir ya iso, wong fasik ya iso, karena ini urusan uang. Tapi sing dadekno haji sah, tawaf sah, ihram sah, iku ilmune ulama. Blok paham ya? Ini bukan urusan sentimen, urusan drengki, ini prosedur. Paham? Ini aturan main. Lho mboten ini mboten urusan drengki. Sampean enggak perlu darani Gus Pak Wali mboten. Mbok arani sampean ora ana pengaruhe. Tapi ini aturan main. Sing sok wali-wali ben tobat. Enak. Lah jajal lah adu pasut aku nak ramandi kula. Benar ini urusan pelurusan. Ulama itu yang mewakili hukum Tuhan di bumi. Yang tahu itu ulama. Ya coba Imam Syafi'i bilang, miqatu ahli Madinah dimulai kok Bir Ali. Kok nak wonge wis mukim fa miqatu ahli Mekah nafsu Mekah. Kok dimulai. Rukun haji ku ya nomor 1 ku ihram tapi gak modal. Sing haji al hajju Arafah, nomor 1 ning Arafah.
Arafah bin Sah kudu al-jam'u bainal laili wan nahar, menangi rinane menangi bengine. Bariku mlakune Musdalifah, mbujupuki watu mbah wong bandemi setan ning Mina dan sebagainya dan sebagainya. Iku ulama sing marahi tawaf ifadah ngene carane, bariku sa'i. Mbok bariku ngene tahallul awalu ngene tahallul sani ngene. Kowe nak kelon mbek bojomu rong tahallul sani ku ora oleh ngene. Kabeh sing marisah tetep ilmune ulama. Hanya karena gak rupa duit ulama gak dihormati. Sing dihormati men kiai sing ndongano sugih. Bagaimana mungkin adat begini gak ada yang ngelawan? Mungkin awaluman ngelawan ya saya. Tapi saya ngelawan gini itu makili dendam Imam Syafi'i, paham? Saya itu punya atar Imam Syafi'i tersinggung angger wong kok darani wali dene ngamuk-ngamuk. Kalau saya ndak wali ning donya iku ora ono wali. Maksud Imam Syafi'i ngoten, ulama itu yang makili hukumnya penge. Jadi contoh gampang misalnya ngeten, bisa saja musola ini dibangun, yang paling beri kontribusi wong sugih. Jeding sing urun ya wong sugih. Tapi carane wudu sah tetap sing memberi kontribusi ulama. Paham nggih? Niki penting kula aturaken. Tapi sampean ngomong ndak harus se ekstrim saya. Mungkin diamuk wong akeh sampean paham nggih. Lagi pola kan sampean rentan to nggih, cara dipasutno wali nggih mungkin kualat tenan. Tapi kalau saya insya Allah enggak gitu. Malah dia ini sing kualat maksudnya. Karena ya itu tadi saya makili suaranya ulama. Ini penting kalau aturakan biar sampean sadar. Paling banter yang kita puji dongane mandi urusan uang, tapi urusan sah tidaknya tetap kalau kita bergantung ilmune ulama. Mulane kalau balik malih Imam Syafi'i itu utangnya kata. Nang ndekne ku lomo, rata-rata kiai pancen lomo, ketemu wong dikei dhuwit. Padahal ya dhuwite dhewe ya ora jelas ndek. Rata-rata ulama ya ora mergawe gitu. Tapi tetep lomo. Ora ana ulama medhit ora ana kamuse to. Ya ulama aneh nek ana ulama medhit ulama napa? Aneh. Kiai kok medhit itu kiai aneh. Paham? Iku mun kok edan, mun napa? Edan. Lah Imam Syafi'i ya digengsi. Nak muni diutang kan ora pantes. Lucu Imam Syafi'i pas karena beliau pergi ke Mesir itu dadakan ya, sehingga gak dipersiapkan. Jadi ketika di Baghdad ada mihnah itu ulama dipaksa mengatakan Quran itu makhluk. Teman-teman beliau sudah dipenjara kayak Ahmad bin Hanbal semacam penjara, terus beliau memutuskan hijrah ke Mesir ya, berhubung ulama besar orang bilang tindakan aslinya lagi minggat nih mereka menghindari apa? Mihnah ya cuma wong top wong darani tindakan aslinya ya minggat menghindari apa? Fitnah mihnah zaman Makmun zaman sinten? Makmun. Jadi misalnya Pak Toha metu sakniki ngersakno teng mriki ya pasti minggat niku. Paham ya? Bon setelah beliau di Mesir karena enggak dipersiapkan mungkin untuk beberapa hal itu utang. Tapi beliau sebagai ulama meskipun utangnya akeh nak mulang ya tetap mulang ya kayak enggak ada apa-apa. Saya itu diceritani bapak dan itu saya tiru sampai sekarang. Mbah Dolah Salam itu gurunya bapak habis subuh mau ngajar. Itu bapak dengar bunyai itu protes. Berhasil entek bah, kemana berhasil entek pak? Lah itu jawabnya Badolan itu nyekek wae ngaji ya ngaji. Iku ilmune kiai terus mulane jogeman dadi bojone kiai. Lho kula tenan. Santri-santri sarang kata sing roh melarat kula mulai riyen nggih mulang. Zaman kula teng Yogya merantau niku omah setunggal nggih mulang. Ketika kula rabi ngontrak omah kali mesti banyak santri yang ikut saya nggih mulang. Padahal omah loro kontrakan sedanten. Nggih mulang kula. Nggih kaya ndak ada apa-apa. Iku tak tiru nggih Imam Syafi'i ini. Lah Imam Syafi'i ku lucu. Wedi nak umate mikir utange wasiat ngeten teng putrine. Nduk aku nak mati, pesen ning wong iki kon ngedusi aku. Orang itu orang jauh gitu. Jadi teman dekat beliau orang jauh. Dia seorang qadhi, wong sugih, pejabat. Tapi seneng ulama. Ketika beliau wafat, itu semua santrinya janggal. Wong trimo ngedus wik ngongkon pejabat. Ya dia janggal nih. Setelah wafat beliau, pejabatnya itu datang. Kemudian teman dekat dengan beliau. Karena Imam Syafi'i memang ulama yang membolehkan ulama jabat. Itu Imam Syafi'i. Beliau pernah jadi qadhi. Imam Mawardi sendiri pernah jadi qadhil qudud. Makanya orang-orang Syafi'i biasa jabat. Makanya banyak kiai sing tahu jadi camat, jadi DPR. Asal orang Syafi'i itu ndak a priori dengan jabatan. Karena dulu Imam Syafi'i itu jadi pejabat. Paham ya niku. Terus setelah beliau datang tanya sama putrinya. Karena teman akrab, ndekne roh jumlahe utang Imam Syafi'i roh kancane akrab. Bapakmu wasiat apa? Katane jenengan kan ngedusi. Oh iya, tapi dia sudah bawa uang banyak deh, terus dihitung
bapakmu diutang mbek iki sudah selesaikan pakai uang saya dan ini saya ebrokkan. Setelah itu pulang dia. Tak pulang ditanya, kok tidak mandiin Imam Syafi'i? Ya maksudnya ya iku. Maksudnya ya iku. Ya maksudnya kon ngedusi kon ngresiki utange ini. Maksudnya ya iku. Karena gampangannya Imam Syafi'i kancane nang ngedusi ku ya iso. Ya kok santri-santri ngaten nak ngedusi kula ora iso lho. Paham, nek nyawuri utang toh ora iso. Kok kados kula niku mun termasuk kiai gedhe to, dhuwit 1 juta iku ora ono ajine. Padahal cara Pak Toha dhuwit gedhe lah ya. Repot to ngoten. Kula kan biasa ngiyai ning kota, cara dhuwit 1 juta gak penting. Cara Pak Toha penting. Repot ngoten. Jadi muni kula muni dhuwit cilik, Pak Toha muni dhuwit gedhe, jumlahe kathah kula muni dhuwit cilik, Pak. Jadi wau nggih Rasulullah gadah dir'an tanggungan teng Yahudi, Imam Syafi'i juga ya. Jabir bapaknya juga ya. Walhasil terus Rasulullah bilang, ya sudah Jabir, saya tak ke taman kamu, ke kebunan kurma kamu. Terus Rasulullah berdoa itu, ya Allah karena bapaknya ini mati demi engkau, coba kasihkan berkah di perkebunan ini. Setelah Rasulullah berdoa begitu, tandurannya kurma Jabir itu dibagikan sama yang ngutang-ngutang itu sampai berhari-hari udah habis. Sampai didol kabeh, tiap dipanen saat itu juga langsung. Berhari-hari selesai sampai luah-luah. Mergo barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena menghormati bapaknya mati dimutilasi. Nah ini kembali ke Sayyid Hamzah. Jadi saat Uhud itu semua yang mati itu jarang mati biasa, dimutilasi sampai nggak ada yang kenal. Termasuk Sayyid Hamzah itu nyuwun sewu matinya dimutilasi sampai kila itu sampai jantungnya dikunyah-kunyah sinten Hindun. Hindun itu istrinya Abi Sufyan, presiden Mekah. Kenapa Rasulullah menerima tobatnya Hindun ketika Fathu Mekah? Itu ya sederhana, logikanya sederhana. Ketika Mekah sudah dibuka, Rasulullah itu kan biat para perempuan. Jadi ya Nabi sampai idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka ala yusyrikna billah wala yasrikna wala yasnin. Ketika Nabi biat, ya Rasulullah kita ini perempuan, coba biat. Nabi ngutus Umar, mereka tidak mau, ngutus Ali tidak mau. Harus kamu sendiri ya Rasulullah. Nabi sendiri. Ketika Nabi, kalian jangan syirik. Iya aja. Kalian jangan zina, iya. Masih mau menerima. Terus wala yasrikna, kalian jangan mencuri. Itu Hindun mulai ngacung. Karena Hindun pernah budi sama Kanjeng Nabi pernah budi. Karena Abi Sufyan Hindun kan masih pernah paman budi, masih keluarga. Ngaco deh. Ya Rasulullah, bojo kula nu medhite ra karuan. Nek kula ra nyolong ya ora iso mangan. Dadi. Mulane pertama kali ngajari nyolong sopan ya asline peristiwa Nabi mbek Hindun niku. Terus Nabi nang islana sop nyolong kan elek, mosok Nabi marahi napa? Mulane masyhur. Inna Abu Sufyan rajulun sahihun. Abu Sufyan medhite ra karuan. Nek kula ora nyolong anak kula nggih kelaparan. Terus jare Nabi, "Khudi bil ma'ruf." Ya nyolong sing apik. Lha niku ate soal piye ora ngono ora mangan. Nyolong tapi jari istilah Nabi khudi bil ma'ruf ya jupuk tapi sing ayo cara fikih bi qadril hajat. Nah itu yang paling kula haru. Kenapa Hindun dimaafkan padahal pernah mutilasi sinten Sayyid Hamzah. Wala yaqtulna auladahunna, dan kamu tidak boleh membunuh anak-anak kamu sendiri. Karena adat Arab itu anak kadang dibunuh. Disebut wa'dul banat. Wa'dul. Lah Rasulullah itu takut kalau orang Arab masih punya penyakit anak yang tidak prospek dibunuh. Dan misalnya kados kula ndek anak ora ini kok ora upah gak di masa depan pateni. Tapi nek sing di masa depan diuri jadi delok kok garis kelahiran bahwa kok raine nu angger gak prospek dipateni. Lah itu Hindun langsung ngaco. Lah ini yang Rasulullah kaget itu. Enggak mungkin mat, maka jangkar dia. Enggak mungkin mat. Kalau rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Saya itu masih hafal teksnya. Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Gak mungkin mat aku nglakoni ngono. Nak cilik tak rumat gede mbok pateni yo. Yaiku Hindun gak ada anak jenenge Handolah. Pas dadi Joko ganteng melok perang Badar dipateni. Lah informasi yang sampai ke Hindun, Handolah itu dipateni kalian Sayyid Hamzah. Sehingga dekne dendam sapa wong sing iso mateni Hamzah tak merdekakno. Wasi seneng. Kok dekne dendam anake sing ganteng Cek Joko dipateni sinten? Sayyid Hamzah. Mulane dekne usul. Gak mungkin mat aku mateni anakku dhewe. Nak cilik tak rumat gede mbok pateni yo. Wah, kaget. Waduh.
Lah itu Sayyidina Umar guyu ngakak-ngakak karena banyak sahabat yang di situ sajane gak Hamzah sing mati. Jadi Hindun sendiri itu sebenarnya salah napa? Informasi. Tapi ya baru kayak Hindun niku terus Sayyid Hamzah jadi mati syahid. Akhirnya Hindun nyewa Wahsy. Wahsy itu budak Habasyah sing penggaweane golek manuk, golek kidang. Sehingga dia ahli mana. Mulane ketika ditawarkan cara sakniki di order sopo sing paling manai titis jare Wahsy saya ini orang larat mangane ngenteni berburu kidang kidang melayu tak panah wae kena pemene wong makanya Wahsy terus diorder kan mateni sinten Hamzah. Makanya setelah Wahsy masuk Islam itu dia ceritanya lucu ketika ditanya Umar ditanya Sidina Ali lucu wong Wahsy kan budak wong elek ireng elek ngancen elek tenan jenenge Wahsy ireng elek si ceritane piye kok mateni Hamzah aku iku budak sing kepengin merdeka lah ana tawaran sing mateni Hamzah di merdeka sakjane aku yo bolak-balik ketemu kowe tapi kan nak mateni kowe ora ana gunane jare nah iku rucune Wahsy oleh kurang ajar dadi dekne delik di balik batu lha kok amen ketemu Umar bolak-balik ketemu Umar tapi nak mateni iku kan gak sesuai order kan gak ada upah Ali liwat jane bolak-balik ketemu kowe pulang cerita lah pas Sayyid Hamzah perang tanding itu di riwayat pas Sayyid Hamzah perang apa? Tanding pas sibuk perang dipanah sama Wahsy terus wafat nih. Dan niki mulane kena apa Allah gampang nobati Hindun mergo matine nyuwun sewu Hindun mateni Sayyid Hamzah itu terbawa psikologi seorang ibu sing dendam perkarane anake napa dipateni. Mulane Hindun diparingi tobat Allah terus dados tiyang sae. Lah Wahsy oleh mateni terbawa budak sing kepengin merdeka. Mulane mbek pangeran diparingi tobat. Akhire Wahsy nggih dados tiyang sae. Dados niku mulane wong aja nyalahno takdire pangeran. Paham nggih kabeh mun didesain napa pangeran. Jadi Sayyid Hamzah karena informasi yang masuk ke sinten Hindun itu yang bunuh anaknya ya Sayyid Hamzah, sing bunuh saudaranya kakaknya Hindun juga Sayyid. Mulane Wahsy dom wis ketemu sapa aja dipateni. Hamzah kowe ordere napa? Hamzah. Mulane bareng kontrol Sayyidina Umar, wah yo bolak-balik ketemu jenengan tapi gak tertarik mateni. Padahal kata Sayyidina Umar, padahal menawa dhisik sing bacok Alhamdulillah ora Hamzah ketok ya aku jare do sahabat do jagongan, do guyu perkarane. Ya perangan yang sudah orang kan iltihamul harbi kan tidak jelas siapa yang apa. Cuma informasi yang masuk ke Hindun itu yang bunuh sinten? Hamzah. Paham nggih kula baleni nggih terus kula suwun sak suwun-suwune nggih. Terus kalau sampean bisa menghormati wali karena dungane mati, cobalah ulama itu dihormati. Karena ulama lah sing ngapalno rukun syarate ibadah. Lho apa artine sampean kelar haji mergo dungane Ki Tuhan, nek ning kono tuwapem salah ya rasa. Saim salah ya rasa. Mikotem salah. Berarti haji itu menjadi terhormat dan jadi prestasi ku ora anak sah. Padahal sah orane gantung kowe nglakoni ilmune ulama napa boten. Tapi lucune sing didarani wali mesti sing dongane mandi terus duwike ya akeh. Sing dikenang ya terakhir mau. Coba sowan ki Tuhan alhamdulillah rezeki kula lancar. Ya memang enggak apa-apa lah puji-puji sing langit enggak apa. Tapi tetap harus di bawahnya ulama, paham ya? Harus di bawahnya napa? Ulama. Mulane kula nate gadah cerita ngaji teng budi-budi kula critakno. Muga-muga iki kitabe ra bodoni tapi wonten tenan teng kitab critane. Jadi ada 4 orang itu yang mau masuk surga. Semuanya berdasar dawuh Nabi. Mulane malaikat nu nek papan atas bingung barang wong. Malaikat nek gak papan atas nggih napa? Bingung. Kecuali malaikat papan atas kados Jibril itu ora ngarah bingung, pun canggih pun napa? Tapi nek sing mboten papan atas kadang nggih bingung, nggih bolak-balik bingung. 4 ini kere uripe penuh musibah. Iku mun teng pitu swarga. Ya malaikat saya harus masuk surga dulu. Kenapa? Saya ini kere penuh musibah, gak pernah seneng. Kata Nabi, orang kere penuh musibah dan sabar pertama masuk surga. Oh iya kata malaikat, iya. Lane kena kere penuh musibah, sabar itu ya termasuk alasan masuk napa? Swarga. Terus no mawon. Lha kere sabar penuh musibah niku alasan masuk napa? Swarga. Terus yang kedua, orang yang mati syahid. Kenapa kamu sudah di pintu surga? Saya ini kan mati syahid. Kata Nabi orang syahid pertama masuk surga. Ya kata malaikat. Ya kata Rasulullah gitu. Sodako Rasulullah. Terus yang ketiga itu orang kaya dermawan. Suka bangun masjid, bangun pondok, pokoknya seneng amal. Kenapa kamu di pintu surga? Saya ini kan orang kaya, seneng amal. Kata Nabi, wong sugih sing tukang infak, surganya
dulu. Ya udah. Terus terakhir ulama, kenapa kamu di sini? Saya kan ulama aja. Ya cari malaikat ya sudah, masyhur nah ulama itu awal mlebu napa? Swarga. Tapi orang yang paling berhak pertama itu siapa? Orang malaikat cekcok, terus Allah ngutus Jibril. Jibril, malaikat itu bisa tenangkan. Ya, Jibril pinter, terpelajar malah papan atas yang papan atas. Mboten saya cerita gini ndak guyon. Kadang orang tanya, Gus malaikat lho guyon. Malaikat yang enggak papan atas itu beda dengan yang papan. Kalau enggak percaya cerita tadi orang tobat. Wong tobat itu bareng ape ning bumi sing apik, perjalanan lagi separuh mati. Iwan malaikat tukaran. Jare malaikat azab iki jatahku dhisik bedik. Jare malaikat azab iki jatahku dhisik bedik. Jare malaikat rahmat, ora jatahku wong iki niat tobat kok. Napa? Akhirnya pangeran ngutus, "Hei Jibril, putusno dua malaikat sing tukaran, malaikat azab dan malaikat rahmat." Jibril cerdas teko. Ngene lho ukur kok repot. Itu nunjukno nak malaikat biasa sama malaikat Jibril itu beda. Ternyata dua malaikat azab dan malaikat rahmat kan ndak bijak-bijak to, gak iso mutusno. Bareng Jibril teko, ngono kok geger ukur-ukur. Bareng diukur ternyata telah melebihi 50% koma berapa sak jengkal. Pokoknya akhirnya wis ngluwahi daerah elek sak jeng. Ya cara pilkada 50% koma, mun napa? Mun napa? Akhirnya dibilang ngono bar. Iku nunjukno nek Jibril itu ya tetep beda lah mbek malaikat napa? Biasa. Mane kadang ngono. Mosok malaikat iso salah, ya delok malaikate ya delok napa? Walhasil akhirnya malaikat Jibril datang. Malaikat Jibril teko gampang. Pertama wong sing aku kan wong melarat sabar. Paham Bu? Melarat apa? Sabar. Melarat sabar. Ditakoki melarat sabar. Jibril nek takok ya enak. Lho kowe kok roh nek melarat sabar mlebu swarga. Kata Pak Kiai. Hari itu takut ada yang mati syahid. Hei syahid, kowe kok roh nak mlebu swarga wong mati syahid mlebu swarga? Ya kata apa? Pak Kiai. Wong sugih, kowe kok roh nak wong tukang sedekah mlebu swarga? Ya kata apa? Pak Kiai. Akhirnya dah sepakat ya Pak Kiai ya. Akhirnya Kiai ini sing mlebu napa? Lah pas Kiai ini mlebu swarga lucu. Lah iku sing mari lucu kok Imam Syafi'i. Pas Kiai ini, monggo Pak Kiai jenengan riyen. Masalahnya ngene lho. Aku iku pondokku sing bangun iku. Dadi aku sing mondokno ya Pak Sugih, sing bangunno masjid pondok ya Pak Sugih. Lha iku jarine sing melarat bolak-balik wong sugih menangan. Perkarane Pak Kiai ini wis dibedeni wong apa? Sugih. Wong sugih. Masalahnya kula ngaji lan gadah pondok niku disumbang sing sugih. Akhirnya sing melarat ikhlas. Bolak-balik wong sugih iku menang. Nganti ning akhirat dijek napa? Menang. Ya akhirnya sepakat Pak Kiai dan orang sugih duluan. Ya tapi karena Pak Kiai itu dua etika, ciri utama Kiai itu bareng-bareng wong melarat. Ya akhirnya sing melarat dijak. Iya ciri utama Kiai kan bareng-bareng dijak. Walhasil yang bareng apa susah. Artinya 4 orang ini sama-sama masuk. Tapi yang jadi pelajaran dari kitab ini betapa kearifan Jibril. Ternyata malaikat yang papan atas itu lebih cerdas. Tadi kan malaikatnya bingung, yang malaikat penjaga surga kan apa? Tapi ketika Jibril itu menjadi gampang, masalah menjadi gampang itu takok. Kere, kowe kok roh, nak kere sabar mlebu swarga. Kata Pak Kiai. Syahid, kowe kok roh, nak mlebu swarga. Kata apa? Yang kita itibar kecerdasan malaikat Jibril dalam membuat apa solusi. Paham gitu, terus kula ngaji ini tak niati, terus kula suwun jenengan sebagai umum ini sing seneng mbek pangeran guys, ngadepi kematian kehidupan sing seneng. Disebut qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Sehingga kiamat yang diterangkan di sini sampean ora usah kuwatir. Kiamat bagian dari rencana Tuhan. Nak kowe seneng pangeran ya kudu seneng kiamat. Memang kiamat bagian dari rencana Tuhan. Makanya kata Syekh Abdul Qadir ditanya, apa pernah Anda takut mati? Ndak. Takut kiamat ya ndak. Kenapa ndak takut? Itu kan rencana Tuhan. Karena saya mencintai Tuhan juga mencintai rencananya ya. Paham ya? Aku ya nggak dinyali loh. Jadi ya sudah biasa saja. Karena pada akhirnya itu ciri utama wali atau orang baik, ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi nanti kalau kematian atau kiamat tetap kita yang baik-baik itu tetap
untuk khitab nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebut apa? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tastahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Nuzulam min ghafurir rahim. Jadi ciri utama wali itu tidak susah. Karena kalau mau mati disambut malaikat. Kata para malaikat, saya ini sudah berteman Anda zaman di dunia, juga akan berlangsung sampai di akhir. Sebab itu wali-wali itu tidak akan ngalami pertanyaan marobuka, manabuka sing jimpet-jimpet. Mulane nak talkine ilang ora usah susah, paham nggih? Mergo ora nggih, tapi tadi kata Imam Syafi'i nek dene ora mlebu ngamuk den wae eling-eling wae. Nek ora mlebu dadi wali ngamuk. Kalau ada cerita tentang Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah terkenal sufiyah, wong para pangeran. Itu malaikat ya kakuati tenan ngadepi Rabi'ah ketika dia mulai dulu sampai tua sampai meninggal kan suwayang mbek pangeran. Ini ku seorang sufiyah terkenal sing kepengin ngobong swarga. Kemen apa? Jadi suatu saat Rabi'ah Adawiyah membawa obor dengan air. Ketika ditanya, "Ya Rabi'ah, kamu mau kemana aja?" "Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka." Wong melepuke. Ya, jadi kenapa? Jika saya ibadah karena ingin masuk surgamu ya Allah, dan jika saya ibadah karena takut nerakamu, haramkan saya selama-lamanya masuk surga. Ya karena Rabi'ah Adawiyah itu janggal saja. Andai kan Allah tidak bikin surga neraka pun tetap harus karena dia tetap sebagai Tuhan meskipun tidak bikin surga dan kita tetap sebagai hambanya tanpa Allah harus bikin surga dan neraka. Sebab itu mestinya kita ini kalau anut ulama harus maca Quran sing urut. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatam. Artinya itu disebut fadkhuli fi ibadi. Kowe mlebu swarga neraka ora mesti. Tak baleni malih. Kowe mlebu neraka swarga ora mesti. Tapi sing mesti adalah status kehambaan kita. Iku ilmune wong tasawuf, kula baleni malih. Kowe mlebu swarga neraka ora mesti. Sing mesti adalah status kehambaan kita, bahwa kita mesti kawulane Allah. Iku mesti. Kowe ahli neraka ya kawulane Allah, kowe ahli swarga ya kawulane Allah. Sebab itu khitab pertama ya ayatuhan nafsul mutmainnah itu pertama sebut irji'i ila rabbiki radhiyatam mardiyah. Kowe nek nganggep pangeran yo sing seneng. Pertama dimulai fadkhuli fi ibadi. Pastikan kamu berstatus sebagai hambaku. Paham ya? Ora kok swargane sik dibakar. Saiki do salah kaprah. Tak dongakno dadi ahli swarga. Status kehambaan Anda ini harus permanen. Mulane subhanalladzi asra bi 'abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitab. Status hamba ini status permanen. Sebab itu pertama fadkhuli fi ibadi. Kowe iku kudu memantapkan diri berstatus sebagai hamba Allah. Nak wis bener ubudiyam, lagi wadkhuli jannati. Lagi sah mlebu napa? Lah saiki wong walian kemawulane ra ditenani tapi wiridan mlebu swarga ditenani. Lha iku ora ulama perkarane, paham? Iku cara Rabi'ah Adawiyah aneh napa? Aneh. Paham cara Rabi'ah Adawiyah napa? Aneh. Walhasil ketika dia mati kata cerita-cerita di kitab wali. Ya ora usah takokno carane roh piye Gus, mung iki cerita teng kitab kula. Sampeyan ra percaya ora apa-apa. Wong kula ora sampeyan percaya sing percaya akeh wae. Walhasil terus malaikat mungkar nangkir itu kan ya prosedur saja. Napa prosedur? Sehingga Rabi'ah Adawiyah ditakoki, "Marabbuka?" Pangeranem iku sapa? Rabi'ah ngamuk-ngamuk. Kowe ku malaikat kok ora ro aturan, marah-marah. Seumur-umurku iku nyembah pangeran. Jadi saya begitu tahu tentang pangeran. Coba takokno iku piye. Jadi saurip-uripku tak go nyembah. Jadi Allah itu zat yang tidak asing bagi saya. Saurip-uripku tak entekno bareng mbek Allah. Yo tak sembah saurip-urip bareng. Kok saiki mbok takon Allah iku sapa karepmu piye? Wes wae dimaki-maki malaikat mungkar nakir. Walhasil teng cerita kitab niku akhirnya mungkar nakir kondo mbek pangeran. Intine pangeran jawab, "Lah iya mbok aja kembarno. Wong karuan kekasihku mbok konokno." Ya prosedur.
Jadi cerita gitu banyak sekali. Memang kalau kayak gini tidak mungkin ada hadisnya, karena cerita ini jauh setelah Rasulullah. Wah, itu di ilmu Tobaqatul Auliya, di kitab-kitab wali. Tapi saya punya perbandingan ini yang ada dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gini, ku cerita Nabi Musa. Nabi Musa itu GR sekali, gede rumangsa nak dene para pangeran. Jadi nggak mungkin ada apa-apa nggak dapat laporan. Nah, malaikat Israel mau maca data. Israel itu kadang main selonong mau maca apa? Data. Jadi dia tahu tanggal Musa mau meninggal tanggal sekian. Dia mau maca mawon teng data. Karena sudah saatnya dia marani Nabi Musa. Apa dijawab nyawa nih karena dia baca di data iku wayahe Musa. Parani itu dijawab. Diculek Nabi Musa. Lha iki cerita tentang hadis sahih ini. Warang diculek ya picek tenan malaikat sinten? Jadi Israel nanti picek, nanti apa? Picek. Israel takut, duh kenapa saya sampai culek? Enak saja njabut nyawa saya. Gak iso. Aku kekasih pangeran, anak kalimu. Saya ini biasa komunikasi langsung mbek Allah. Wong Allah ora ngandani kok kowe langsung sonong. Lha boten iki hadis sahih. Wong Allah ora ngandani kowe main apa? Selonong. Gak terima. Karena dia merasa dekat Tuhan. Gak mungkin Tuhan tidak memberi kasih informasi dulu. Akhirnya malaikat Jibril matur pangeran, Gusti, jenengan ngutus tiang sing urung kepengin mati. Terus cari pangeran terus diobati, mripate mari. Kowe ambek Musa ya aja ngono. Harus ada perjanjian. Terus turun meneh sopan. Ya kalimah Allah jenengan kekasih pangeran dipuji-puji. Saya diberi mandat sama Allah, Anda kon mati sakniki napa kapan? Terus dari Nabi Musa, pokoknya rasa iki. Napa pokoknya? Rasa iki. Mau Nabi mletene Nabi Musa. Mane wong Israel mlete mergo Nabi ini Nabi napa? Mletene Nabi Musa. Pokoknya mau saiki. Terus rasa iki iku piye jare carane piye? Takokno pangeran, ditakokno neh. Musa kon ndakok epek-epeke ning gone sapi. Terus fi kulli saurin setiap genggaman untaian rambutnya sapi untuk jatah setahun. Akhirnya dijajal, seret terus dihitung mbek malaikat. Tenan wis perjanjian, yo. Jadi jelas. Pokoknya gak seneng ono main apa? Selonong. Nah, itu orang-orang dekatnya Tuhan tuh gitu. Israel iso dilawan, iso ketemu. Tahu diculek napa? Itu di hadis sahih. Termasuk yang di hadis sahih lagi adalah wa min karomati Sayyidah Fatimah. Malaikat Israel mungkin trauma ya. Nabi Musa itu kan jauh sebelum Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin dia ya trauma ya. Ketika diutus jemput nyawane Rasulullah, niku malaikat Israel itu gak berani masuk. Jadi dia di pintu saja, di pintu depan. Jadi pas Rasulullah badhe wafat itu di semua riwayat itu Jibril datang sama siapa itu? Mikail. Jibril datang kalian sinten? Itu sudah duduk di cara mriki ruang tamu. Rasulullah di kamar sama Sayyidah Fatimah sama dengan Sayyidah Sinten Aisyah. Terus Jibril sama Mikail datang memberitahu dulu prosedur. Ya Habibullah bahwa keputusan Tuhan bahwa engkau akan meninggal hari ini. Apa Anda sudah siap? Terus kata Rasulullah, panggil dulu Fatimah. Nah ketika Sayyidah Fatimah dipanggil itu, beliau dari dalamnya Sayyidina Ali masuk ke Rasulullah itu ketemu malaikat Israel. Suwangar tesih sangar mergi dereng mlebu nopo paham. Itu Sayyidah Fatimah tidak pingsan. Makanya ahli hadis sepakat Fatimah itu keramat karena orang yang pernah ngerti Israel tidak pingsan itu hanya Sayyidah siapa? Fatimah. Setelah itu beliau masuk ketemu Rasulullah terus tanya, ya Fatimah, tadi kamu ketemu siapa? Kata Rasulullah. Saya ketemu orang saya tidak pernah tahu. Terus kata Rasulullah, itu Israel ya. Belum berani masuk karena belum saya izinkan. Ke trauma apa? Nabi Musa. Jadi intinya ngotak-ngatak. Jadi kamane cara Nabi kok seneng dunya ya ora diizini mlebu gak mlebu-mlebu. Ya tapi tadi pada akhirnya Rasulullah milih Tuhan, milih apa? Jadi semenjak itu tadi tragedi dengan Nabi Musa ini ramain apa? Orang main apa? Selama. Dan alhamdulillah jengben Israel itu diwales mbek pangeran. Diwales kalian apa? Dia kalau njabut nyawane wong saenake. Jadi nganti wong kejet-kejet karena dia main cabut saja, ngawur maksudnya. Nah itu malaikat Israel enggak pernah ngaji, mboten nate napa? Ngaji malaikat. Itu suatu saat kalau dunia wis bar kabeh ini cerita wonten kitab, ceritanya wonten kitab. Saat dunia wis mati kabeh, terus Allah bilang, "Israel wis mati kabeh." Ampun.
Wes mati kabeh, pun sak dunya mun kula cabut sedanten nyawa. Jare pangeran, ijak sitok. Sinten Gusti? Kowe jare. Lha ngoten niku. Lah terus pundi Gusti? Jabut dhewe napa? Lah itu ketika nyabut dhewe itu kelaran ndek napa? Kelaran terus glebakan keluaran. Terus dia sempat ngomong gini. Itu yang saya sayangkan kenapa dia tidak tahu sekarang, paham ya? Itu dia ngomong gini, umpama Gusti kula ngerti nak dijabut nyawane loro, saya ndak pernah njabut nyawane wong mukmin secara sakit. Ya sayangnya dia ndak tahu. Paham? Sekarang itu ndak tahu. Roe soben. Saya yang nyesal itu kenapa ndak tahu sekarang itu. Makanya saya tadi usul dia ndak pernah ngaji itu. Itu kalau tahu ngaji dan dia iman kalau sakit terus dipraktekkan mulai sekarang kan bagus itu, paham ya? Jadi jabut dhewe napa? Jabut dhewe. Jawabut kelaranan terus ya Allah, andaikan saya tahu betapa sakitnya dicabut nyawa, saya tidak akan mencabut hamba-hambamu yang mukmin dengan cara yang kasar. Ya sebenarnya dia kasar itu prosedur saja karena tugasnya kan banyak, biar praktis saja. Apalagi kalau hari ini yang mati banyak kan malah kesusu toh. Mboten iki kula guyon terus ciri utama para ulama, para wali riyen niku senengane guyon. Apalagi di zaman fitnah, zaman bala. Tapi bukan berarti enggak prihatin. Kenapa saya senang guyon? Saya itu punya hadis di Ihya. Padahal sing aran Ihya itu Imam Ghazali. Orang yang terkenal serius. Meskipun demikian beliau meriwayatkan satu riwayat, inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah wa yabku nasirron min khaufi adzabi. Termasuk umatku yang pilihan adalah seneng guyon, tapi bukan karena dablek, tapi min saati rahmatillah, saking husnudzone ambek jembare rahmate Allah. Kula baleni, inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah wa yabku nasirron min khaufi adzabi, tapi nak nangis sirron dhewean. Dikados kula nak nangis dhewean nak guyon mbek sampeyan. Aja kadang kaya sebagian kiai nak nangis wong akeh ben kesane saleh, nak ning omah bedigasan guyon. Nah, iku wali. Iku keliru niku walian. Wong Kanjeng Nabi ki senengane guyon, kalian sahabat ki senengane guyon. Dalam pokoknya Nabi itu di luar urusan ibadah ki sering guyon. Makanya masyhur itu. Qadiyah tuh alim-alime ulama itu punya kitab namanya Mizahun Nabi, khusus guyone sinten? Makanya di berjanji itu ada kata wa yamzahu wala yaqulu illa haqqan. Wa yamzahu lan Nabi itu guyon. Tapi wala yaqulu illa haqqan, meskipun guyon gak tau bodoni. Ini ku sing masyhur tahu wonten tiyang sepuh sowan Nabi, sepuh sekali. Dia tidak mungkin bisa pulang karena sepuh sekali. Terus kata Nabi, "Mpun Mbah, ampun kesusu, mungkin tak tumpakno anak unta." Pikirannya dia ini anak unta kok numpaki piye. Bareng setelah itu sama Nabi ngongkon sahabat, jipukno unta ya unta waras, unta gede nih. Protes Mbah sepuh. Kanjeng Nabi, katanya mau dinaikkan anak unta, iki unta tua aja maksudnya. Terus jare Kanjeng Nabi, ya masih unta tua ya anak unta. Masih unta tua ya anak napa? Unta. Jadi itu tuh sudah masyhur. Jadi wayam zahu tapi walayakulu illa hakon. Jadi Nabi itu guyon tapi tidak bodoni. Ya itu memang butuh seni, butuh apa? Jadi guyon tapi tidak apa? Bodoni. Yang gitu masih unta tua sapi tua tetap anaknya. Paham? Jadi mau sampean ngandel kula. Kula nu macane kathah. Nak khusuk mungkin khusuk Pak Toha. Tapi nak masalah maca nggih. Mulane kula nak darani wali Pak Toha agak terima kula. Jadi kalau tadi sampean jangan ngira saya sombong ndak ya. Saya mewakili protesnya para ulama. Ulama itu protes berat nah ono urusan dunya dongane mandi mbok anggap wali, tapi kaifiahnya ibadah sing marai sah ora mbok arani wali. Betapa kita sudah tersusupi faham materialistik. Nak sing berbau uang mbok puji-puji, sing berbau sah ora sah rapati dipuji-puji. Nauzubillah min syarri napa? Dalil. Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. An-narisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabban rasulaka Muhammad dan rasulullah sallallahu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim kan. Allahumma ya Allah innaka qad 'allamtana wa 'allamtana bi lisani habibika Muhammad wa bi ta'limi habibika Muhammad. Fana alama ya Allah tasbihaka wa tahmidaka wa takbira. Fanahnu ma'a jama'atina ma'a muhibbina nusabbihuka fa anta ya Allah lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Fa subhanaka ya Allah adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik. La nuhsi thana'an 'alaika ya Allah anta kama asnaita 'ala nafsi. Ilahi wa kama qad kana qurratu aini habibika Muhammad bis salat ya Allah farzuqna ya Allah al munajata fis salat wa tuma'ninata fis salat wa talazzuza wal istinadza bis salat hatta nakuna ibadan fika wa ibadan fika ya Allah hatta nakuna farina bin nasi ilaika fika wa laka ya Allah wala nara wala naqsita illa ridaka wa dzataka ya Allah bi haqqi annaka ya Allah khairun nasirin wa annaka maulana ya Allah. Allahumma ya Allah qarribna ila amalin yuqarribuna ilaika wa aba'idna min amalin yuba'iduni minka ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruma wa anta muqallibu qulubina ya Allah fasabbit qulubana ala dinik wa ala syariatik wa ala tasbihika wa tahmidika wa takbirik hatta ya Allah nukabbiruka wa nuhammiduka fi kulli halatina ya Allah hatta nakuna min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa hatta akhiru kalamina la ilaha illallah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.